Lok Sabha chongmario kwbangma kami amchai borokrok vote boycott khaimani koktwma nukjakmani no twiwi Tipra Mothani neta hwnjaknairok belai kheno bokhorok mihimjak. Abono twiwi sak kiching sak dolni bisingno bo berlaijak. Mohaino koktwma. BJP ni pass wngwi Tipra Motha o hanai MDC Hongso Kumar ni thani bo kok silsajakmano twiwi vote boycott no twiwi khuk khengkha Hongso Kumar Tripura MDC. Bibhinno channel ni phainai rokno, chini Kokborok channel ni phainai rokno. Oro kaisa paper o norok nukna poriskar swijak je Tipra Mothar MDC ni, Tipra Mothar MDC nijer bute boycott rajnitik torja tunge hinwi je swijak. Obo sompurno ekdom biktihin. Obo sompurno mitha kok. Obo ekta sorojontro. Obo ang siya je protibadi kolomni, Delhi protibadi kolomni je news collection khainai rok bai khe khaikha ang siya. Ang nije vote rijak. Jodio vote boycott ang khaikha hinkhe ang nije vote riyamu. Ani poribar, ani family theke suru khlai ani attiyo sojon joto ang vote ri phaijak. Bahai khe vote boycott wngnai ba? Borongso elakani borok kisu sorojontrokari rok vote boycott khlaikha. Karon oro paper o swijak tongo, oi vote kendre BJP matro 73ta vote mano, 73ta vote mano, aro baki vote Tipra Motha goto Bidhan Sabha nirbachon ni je somikha. Taile ei je ang vote kwbang mamani hisabe aro se utsahito khlaiye, kintu chini Rajkumari, chini Maharani Kriti Devi no chwng vote rinani tongmani. Oro kaisa sompurno ekta sorojontro choli tongo. Oro kaisa swikha aro, oi voter moddhe Chakma voter ekta bole nei. Oro Chakma Tripura ni kono proshnoi phaiya. Kaje ei Chakma Tripura ni je ullekh je wngmani karon obo bo jagani ei paper phaikha, o bo jagani o je news phaikha, obo chwng tam hi obo, obo aro chwng obo khaijaknai kuno kwrwi, twi hai poriskar, joler moto poriskar. Obo ekta sompurno sorojontro, obo ekta sompurno ano ekta kalima lipto khainani ekta sorojontro. Chwng ang tini norokni channel madhyome sanai, chini ei elakani borok rok vote riya, vote boycott khlaikha. Ang Bubagrani je message, Bubagrani je WhatsApp group o je message khlainano ang borokno record khna rikha. Ei record no khna rwi Bubagrano saka, Bubagra phainai norok bai kok sanai, Bubagra norokni lama khai rwnai, chini kendro ebong rajyo sorkar bai agreement wngjak, ei unnoyon wngnaiya, chini elaka lama kwrwi, twi kwrwini bagwi chwng undevelop ni bagwi, Bubagra Tiprasa rokno develop khainani bagwi chwng BJP bai kendro ebong rajyo sorkar bai chwng agreement wngwi chwng jot wngo, chwng je kuno molle Bubagrani kokno chini bobisot, chini generation, chini rajnitik, onek rajnitik khlaikha, kintu chwng Bubagra ja khlaimani kuno neta obo hai khlaimaya. Chini Bubagrano chwng Bubagrani upor asa bisas ma tongnai, Bubagrani upor nirbhorshil ma tongnai, chwng Bubagrano vote ma rinai hin sagwi request khlai Bubagrani mung sagwi tini oro prai 40%, 45% borokno ang vote ri rikha. Karon sara din kuno neta thangya. Tini o elakani borok sago MLA ma phainai, MLA sago obo ang ani vote kwrwi. Ekjon Bidhan Sabha ni jodio MLA bo oro vote manya wngmano, bini daitto tongo o Bidhan Sabha elaka, bini elaka. Kintu bo oro public rok sago MLA phaiye chwngno kok ma rinai, MLA sago ekhane amar vote nai, eta Hongso Tripurar vote, ang oro thangjaknai dorkar naiya. Tini Hongso Tripura no vote rwmani oporadh bai ei sob elakani borok lama kwrwi. Tipra Mothano vote rwmani oporadh bai tini ei sob elaka current kwrwi. Tipra Mothano vote rwmani oporadh bai ei sob elaka twini bebosta kwrwi. Tipra Mothago vote rwmani oporadh bai tini ei sob elakago tini school kwrwi. Ei sob poristitio tini tabukbo chini pahar elaka tabukbo obo hai tongo. Oboni bagwi Bubagra agami dino chini Tiprasa rokno mwthangnai, Bubagrano chwng kokbai chwng vote rigo. Bubagra jodio tini BJP ya, agami dino jodio CPM o vote di hinkhe chini Bubagra saka khe chwng CPM phano vote rwnai. Poriskar kok tini sai khna rikha norokno. Obo jara nai tongnai rokno ang sanano. Bubagra jodi CPM communist no vote di hinkhe chwng communist phano vote ma rinai. Bubagra BJP no vote di hinkhe Hongso Tripura BJP no vote rikha. Bubagra chini bai samung tangnai, obo chini asa bisas, oboni bagwi chwng joto chini elakani borok BJP no vote rwo. Kintu eibar jodi BJP Tipra Motha jodi alliance wngya hinkhe sara ADC elaka vote boycott wngkhamu. Karon undeveloped tabukbo, jeto sato chwng develop wngkha, jotoi sato chwng joto sabka sath sabka bikas wngkha, tabukbo pahar bikas wngya kho. Tabukbo twi kwrwi, omo hai khlai tini 44 Raima Valley bo tini omo hai boycott wngkha, ekta para pura ekjon vote riya. Obo kuno oroni Tipra Mothani kuno hat kwrwi. Oro Ambasa vote riyani oro kwrwi, Premlal Molsomni kuno hat kwrwi. 49 Samunungo public vote riyani oro Hongso Tripura ni MDC ni kuno hat kwrwi. Public borokni so ichha, so uddog bai sara tini 6 bosor, 7 bosor wngkha, tabukbo elaka undeveloped, tabukbo twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, sujog subida kwrwi, bina chikitsai, tabukbo malaria, diarrhea ani elakago. Tini ani elakani borok phone khlaio, MDC sahab, borok sara bosor tini vote rikha. Tini microphone bai khe sai tongkha, "Sabka saath, sabka bikas." Ang BJP ni birudde khlaiya. Ang BJP bai tabuk ang chwng sorir dol. Kintu khlaikha, khlai phano kintu tabukbo ani natin munu develop wngya kho. Tabukbo natin munu twi kwrwi, lama kwrwi, jar karone public rok kuno party, kuno CPM, Congress, kuno IPFT ni obo proshnoi phaiya. Ang thangkha, ang sago, ani family porjonto sago, "Nwng mungsa siya, nwng samno bazaro tongo. Nini kok bai choliya. Nwng MDC, nwng, o, bata laijai tong, norokno aro phainai khe MDC banainai, er pore bo chini lama wngya." Obo hai se borokni demand khe. Omo hai pore. Obo kuno oboni kwrwi, ang twmani bai sakha obo kuno netani hat kwrwi. Kintu kisu sorojontro tongo oro. Kisu sorojontro tongo, kintu Tipra Mothani kuno netani hat kwrwi. Abo poriskar ang samano, kuno Bidhan Sabha Tipra Mothani kuno je TT Devi no BJP ni prarthi chwng vote riya bo kwrwi. Bubagra ang sakha poriskar kok. Bubagra CPM no vote di hinkhe Tipra Motha rok joto CPM no vote rinai, poriskar kok. Tabuk sakha no je nini nukjakma sorojontro no sabo sorojontro khaikha tei paper o tang bwrwi ang sijak na. Obo o paper jara news rinai rok, paper jara oborok borok sinai, jara khainai rok no ang sago sorojontro hinwi. Oro sakha je MDC Hongso Tripura, Hongso Tripura niz booth-er booth holo booth boycott. He, obo poriskar swikha ani netritwe obo wngo. Nijeni dolni prarthino birodhita khlai hinwi oro swikha. Obo aro swikha tolago. Oro sudu Tipra vote, ekhane sudu Tripura vote, Chakma vote ektai nei. Obo to sara Tripura ni borok si obo, oro Chakma ekta bo kwrwi taile, oro o kok to ulo proshnoi phaiya. Tar mane obo onek kisu karon tongo. Dal mein kuch kala hai. Obo joto sinai. Obo jara sinai rok sinai, tini oro poriskar saya, keboni uddesho ang kok saya. Ang kuno oro rajnitik uddesho twibo kok saya, karon ani upor mitha opoprochar, je wrong news, wrong barta, je ano opoprochar khlaimani, bini baisa ang tini palta kisa obo masa ang keboni birudde khainani oro phaiya. Hambai.